A sine si ahcun hika hin a luancia caan le tu kan dirhmun kong ah cun van lut ṭhan rih ko hna usih law van bawipa le tin khi te lei khin kan van kal tuah hna lai i ti. Atu ah van van chim hna usih, van i ruah rih hna usih ti ka duhmi cu Khrihfabu kan karhcho ning le member kan ṭhancho ning kong he pehtlai in hi zawn te hi tampi chim awk a van um lai i hi zawn te hi van ruah hna usih law ti ka duh i Khrihfabu kan i thok ka nihin ni kan kan karhcho ning kan karhlannak a dot dot in van kan chim ta u law kha chungah khan van talh chih dih u law tiah ka duhmi cu member kan karhcho ning macun atu kanmah kan member chung hrimhrim zongah hin pastor pa zeizah dah kan ṭuan hei ti bantuk mu Bible siang a kaimi hna pa zeizah dah kan si macun fim cawnnak in kan ṭhancho ning te hna business in kan ṭhancho ning te hna fim cawnnak lei van ti ahcun doctor kan ngeihmi hna lawyer hna hei ti mu phunphun engineer hei ti ko usih kha bantuk phawl tiang zong kha zaangfahnak tein van kan cover piak dih u law kha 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 caan ka van in pek hna kai lawm. Eh, keimah i van thok ta ning law member kong he keimah chim tuah ning law a number ka pah sual lai ka van zoh tuah lai mu pakhatnak ah kum 20 le kum 5 chung i kan thazaang chawleva cu chim duh hlah si law a minung kha si ko sel ti kan theih bantukin minung 12 tein August thla ni 20 ah khan rak thok a si le kha kum i kum dong ah khan cun member kha 24 kan hong si cang cun sorry le mah ka si i a kum vui 2001 ah cun 114 kan si 2002 ah khan atu i an van chim pah mi tlawmpal te van i veinak tete kha ruang ah khan kan hon zor ṭhan i 2002 ah cun 86 kan si 2003 ah cun 67 kan si 2004 ah cun 78 kan si 2005 92 kan si 2006 ah hin 110 kan si cucaah van dirh kan kum ruk tiang han kan tlawm mai rih tinak si caw 110 kan si 2007 ah khan kan hun kai pah i 253 kan si 2008 ah hin 405 kan si 2009 ah hin cun 603 kan hun kai cang Malay lei pawl kan phan la tiah ka ruah mai hi mu 2010 ah hin 780 kan si 2011 ah hin 950 kan si 2012 ah hin 1060 kan si 2013 ah 1004 kan si 2014 ah 1008 le hi hrawnghrang hin kan hung karh ngai 2015 ah hin 2200 kan si 2016 ah hin 2470 le kan 70 kan si 2017 ah 2700 2018 ah 2910 le pahra 2019 ah 3105 2020 ah hin 3122 2021 ah hin 3239 2012 ah 3388 2023 ah hin 3447 2024 ni kum ah hin 3352 tiin kan hon si le khate kan member kon hin karh ning a si le atu tu hi tlawmpal te kan hon zor deuh ka ti lai maw a ruang cu Pathian thluachuah ṭhiamṭhiam si kan i lawm ṭhiam a ruang chicken farm i a kalmi kan member tampi an um cun sushi tu ei kalmi tampi an um thingthei tuahmi an um i kan hna tete Khrihfabu an dir Pathian sunpar le ngannak ca te an cawl an caang hna zeidang ruang ah si loin khi fa hring ti nak si ko si ti kha kha si kan i lawmh ngai mi hi si ti te kha member kong te van chim ta ka duh kha te kha se kei kei cu. Si kan member Khrihfa chungtel kan van karh ning si phi nih van chim cang i kanmah chung te ah hin zeitin dah kan van rianṭuantu mu full time siseh pastor te kan van chap ning zong kha van langhter ve ka duh mi cu tuan deuh kha cu kan senior lawng ka pastor pakhat a rak si kha hnu khan EP hna ka ṭhual in van chap kan van kai atu hin pastor pasarih full time kan nei le hi pastor pasarih chungah hin panga he hi Khrihfabu an um chung te bak in Bible siang na dih mi an si an dihlak tein chim duhmi cu hi Khrihfabu a theipar an si i hika Khrihfabu chuak te bak pastor ah ṭuanmi an si ti te kha van langhter ka duh. Cun kan director te zong hi hika i chuakmi ṭhiam Bible thiang hi member chungin sianginn in kai i a dihmi ṭhiamṭhiam an si ti kha van chim ka duh i tu hi full time hi pastor pasarih, director pahnih, pakua, cun admin pakhat, office secretary kan nei, custodian 13 ti full time cu kan nei. Cun part time tete hi an um ka vei ah cleaning lei ti bantuk zong kan nei, cun AV lei ti volunteer bantuk deng part time deuh in kan neimi zong an tam ngai. Full time cu 13 bak kan nei ve cang ti kha khate kha kan van ṭhancho ning. Cun siangngakchia hi kan mino hi kan tam ngai i a mino vei ah sarih riat cu kan sang lo mu cu hi ngakchia in kum nga kum ruk in vei tiang hi cu mu le kum chiar te hi kanmah Indiana hin high school hi 300 reng lo peng high school kan dih hi ka Perry Township lawng in mu. Atu hna cu kan van check deuh cang i tuan deuh lamang hna 500 kan rak tlin lio um le kum khat ah hin 300 reng lo kan si. Kanmah Khrihfabu hin pakul 30 deng lamang hi high school dih mi kan um. Cu chung hin college kai mi kan dihlak hin tu hi college lawng hmanh hi 200 thum can di ve cang lai te ka ruah. High school dih mi zong hi 500 600 hrawng hi kan si lai te ka ruah le tu Bible atu ya kai lio zong hi pakua hra can um rih te kan ruah. Tu mino chung tete mu le kanmah chung lila hin hi Khrihfabu chung le ten theipar tampi kan hmuhmi te kha cu te ka van langhter ve chap seh. Ka lawm. Siseh, siseh, kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih tu hnu hmailei zongah kan fanau cawisang hna seh law thluachuah chinchin ko hna seh. Asini ahcun a tanglei han van ṭum rih ko hna usih law Khrihfabu hi hika hin member kan zate zong in zeitindah Khrihfabu hi hika Mirang ram ah hei ti ko usih law ti kan van ṭhut dir tikah hin a caan ah hin cun kanmah te lawng i kan rak ṭhut dir khawh lo le kan i ti khawh lomi le kan phanh khawh lomi thil kha rak tampi tawn le khi lio caan ah hin zeitin thla hika i kan pawngkam hi miphun hna anmah Mirang miphun hna Khrihfabu nih an rak kan bawmh ning le zeitin thla zei kan ti la an kut kan cung i an rak samh ning hei ti bantuk philh awk a ṭha lomi tete pawl kha tampi kan nei lai i kha chung lakah khan nan sermi tete tam khi nan sermi tete van ka chim u law a kan bawmtu pawl kong zeitin thla an rak kan bawmh ning hei ti pawl kong kha siseh law hika hin senior in kan van thok lai i ma cu khawh cun aa thong pa in van bawipa in ti van kan chimh ko tuah u law. Siseh, sama kan i lawm. Kan rak tlawm lio ah hin kanmah lawng in kan nungcang kho lo ti kha cu voi ah i chim a hau ko tiah ka ruat. Le kha caah khan a si khawh chungin Khrihfabu hmete kan rak si zongah kan pawngkam Mirang hna kha tampi bawmh kan hal ko hna. Le kha caah khan a hleice in kum 2006 hrawng khin cun biatak tein an kan zuan hnawh. I Support Presbyterian Church te hna, Mount Pleasant Christian Church te hna nih khin an kan zuan hnawh i motor mawngh zong an kan chimh, cun Mirang ca zong an kan chimh, cun cun a dangdang herhmi pawl zong khan kan chimh i kan tuahmi pakhat cu family partnership timi khi si. Le Mirang innchungkhar pakhat le kanmah Laimi innchungkhar pakhat kha hawikom ah kan ser hna i kha hawikom nih khan herhmi paoh kha an duhning paoh kha anmah Mirang nih khan an holh zong an chimh hna siloah a dangdang zong kha khi zingzan i dawr kal tiang zong khi a bawmtu hna an um. Le kha pawl tete kha zakhat ah zakhat a tlamtling tiah kan chim ngam lai lo nain hnarcheu uak hi cu a tlamtling ngai ti hi cu kan chim khawhmi si. I nihin tiang zong ah hin cu hawikom ai pehmi cu an um rih kan lak ah hin mu. Le cu tluk in cun khi Mirang kan unau hna nih khan an rak kan bawmh, an rak kan zuan hnawh. Cun biakinn hlan kong te hna zong ah hin Hi Mirang hi phundang an sinak cu biakinn kan hlanmi kan konglam khi anmah Mirang kan va hal hna tikah khin nan rak i pumh ṭhingnak khika dah a si an ti cuka kan ti le kha an hal ta hna. An hal ta hna hi hna hi zeidah an si timi khi si. Kha bantuk tete an hal hna i negative deuh a kan chimmi zong kha an um pah le positive ngai a chimmi zong kha an um le Mirang pawl hawikom tampi kan van ser hnu hna hi cu kan lamthluan hi a tluang ngai. Mirang pakhat nih ah annih cu good neighbor dakawn si ko timi an chim ahcun thil tampi khi a tlamtling. Kanmah nih kaa tampi va chimnak hmanh khan Mirang kan hawile nih kaa hnih khat te an kan chimpiakmi kha hmual nei taktak ah khin a tla. Tahchunhnak ah hika i sanctuary vei vei kong zong innpa pawl he hin tazai cuai si cu taza cuai ti cu vei ah hearing ti khi si le zoning kong ah khin hearing tuah si le ka kha hi inn 20 le inn sarih an rak si le cucu vei ah zung ah khan va chuah si kha zung ah khan sihni zong kan hei hlan ve an hei chim le pahnih khat tete a duh lomi zong cu an va um hmete mu le kha bantuk ah khika sanctuary kong i kan rak kal hna ahcun kan biaceih bawipa nih khan ah hi miphun hi ka theihmi hna an si cucaah cun kut neih bur ve ah inn paṭha an si cucaah cun ve ah ka pek ko hna lai ti biaceih bawipa hna nih khan a rak kan pek le kha bantuk kha si zei kong zei kong zong ah khin immigration kong zong ah cun a dangdang kong zong ah hin Mirang kan hawile nih an rak kan bawmh hnu hi thil tampi a tlamtling ngai ti khi a kan ruahter ngai le tawinak kan chim ahcun tutan zong ah hin a kan nunpi rihmi le lamnai ummi hna cu kan van sawm hna le minung 12 13 hrawng khi kan ra lai ti zong an kan ti le kha hna zong kha vei ah atu ahcun upat lei khi an si cang a thi a kan thih takmi zong an um cang sihmanhsehlaw a tangmi te kha cu rat khawh hna kan i zuam lai ti khin ti le cu zong cu vei ah anmah thawng in kan hnulei kan tuanbia dirhmun ah hin philh awk an ṭha hrimhrim lo. Cun Khrihfabu ah Southport Baptist Church hna, Southport Presbyterian Church hna, Mount Pleasant Christian Church hna hi cu philh awk an ṭha hrimhrim lo ti kha tlawmpal te van langhter ta ka duhmi si. Ka lawm. Tlawmpal te chap tuah ning law kan rak pak ah hin le kan hoi le an rak pak lio ah hin inn apartment kan um lio zong siseh inn kan cawk hnu zong in siseh Mirang pawl nih hin thilri tampi an rak kan ṭhenh. Ṭhutden coach a si zongah cabuai si zongah computer desk a si zong umkheng tete si zongah khakha an kan ṭhenh i biakup ah nangmah le keimah zong khi vei i Greenwood Mall pong i vei ah khan coach an kan ṭhenmi vei khat ṭhutden ka saupi si amah le keimah nih kan choi i motor cungah kan rak khin i hi an kan ṭhenmi vialte thilri a kan lakpiaktu le a kan phawt piaktu hi an min chim lo ahcun ka siaherh ngai. A biapi tein a kan bawmh biktu hi Bikte Ceu Bik Lian le a kan thih takmi Pu Ngun Er kha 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 anmah pahnih kha a biapi tein thilri a kan lakpiakmi le a kan phawtu an si. Ni le puan le ṭhutden umkheng an kan ṭhen leng ah khin philh khawh a si lomi cu atu tiang ah khin CBC inn kip ah kan i tarmi vailamtung te khi hlan lio i inn pawl ahcun um dih ko lai. Khakha vailamtung te khi khakha an kan pek. Cun atu tiang zong a um dih ko laimi cu thlalang kulung pom hman kan ti lai mu. Bihnak thlalang pumpuluk a lang khomi a tung sangmi khi khakha tam taktak an rak kan pek. Khakha zei Khrihfabu den si ka rak philh cang. Mount Pleasant an si. Khakha tam taktak an rak kan pek. Kha bantuk tete kha a si tikah khin Mirang pawl nih an rak kan zohkhenh ning le vei ning hi an kan bawmh ning hi philh awk ṭha lo. Kan Lai Mount Pleasant Church cu kan Laitlang hmanh ah Hakha a cimh ka hrawng ah khan Hakha tiang hmanh an kal i an va zoh. Cu tluk cun Laimi a rak kan dawmi an si. I cucaah cun kanmah CBC zong hi atu Pathian nih thluachuah tampi kan pek i member zong kan tam, kan thawhlawm zong zatok kan nei i a si khawh chungin kan EP chim bantukin kanmah ca lawngah si ti loin kan pawngkam ca le vei ca hi biatak tein nun kan herh ve cang. Anmah a bawm khotu si ding hi biatak tein kan i zuam a herh ve ko cang ti kha tlawmpal te chap ka duh ka lawm. Van Bawipa te chap na duhmi eh sine se siseh kan i lawm tuk hringhran ne. A si ne ahcun atu ah kan building kong ah hin van kal ko tuah hnik usih. Hika hin Century si ah hika CLCC ah kan van tlawmpal te kong kan van i ruah ṭhan hna lai ti. Hi zawn han pahnih deuh in van ṭhen usih law a pakhatnak ah van in hal hna ka duhmi cu Khrihfabu kan rak i pumhnak a hmun pawl kha maka kha a dot dot in van kan chim ta u law ma cu khawh cun a member a tuah na van chim ko natin van kan nolh piak ṭhan ko tuah law ti zeitik kum ah thla hika han kan rak i pumh zeitik kum ah thla khoika dah kan rak i ṭhial a donghnak ah hi kan i pumhnak hmun lam ha zeitin dah kan rak phak timi te kha a pakhatnak ah senior van kan chim ta law cu khawh cun khi a pahnihnak lei tu ah khan bia an kan van sak ning ko khan kan lut te lai. Siseh ka lawm sama. Tuan kan chim chan khan kum thong August ni 20 kum 2001 in khan May thla dih tiang kum 2001 mu khakha kum 2000 in kum 2001 August in May thla dih tiang kha thlakhat voikhat in kan i pum. Mah le kan umnak Battle Creek zong ah voikhat kan i pum. Cun Fort Wayne zong an voi hnih hrawng kan i pum. Cun cun Indianapolis ah hin apartment tete zong ah kan rak i pum i khakhat khan si. Le June thla ni thum in July ni riat tiang kha Woodland Baptist Church ah khin kan i pum thlakhat. Zarhchiar te kan i pum cang khan khan cun mu. Cun cun tlawmpal kan tlamtlin lo caah khan Sophuat Baptist Church ah khan kan i ṭhial i Sophuat Baptist Church ah hin atu i Mizo Christian Church nih an cawk cang khi. Le khi ah khin bia July ni 15 kum 2001 in March thla dih kum 2006 tiang kha kan i pum. Le a donghnak te hi tlawmpal te keimah ka tonmi van chim ta ning law. An chat chairman an nih cu trustee chairman an ti te. Trustee chairman hi ve a kan rem lo ngaimi khi si. A mawh cu mawh ve lo mu. Zeicahtiah kan thil sual tuahmi kha a tam tuk. Kha kha celh ti lo le i ṭhial hna seh ti bak kha si. Zarhkhat chung i ṭhial u tiah khan a kan ti. Ah, cu rumro cu ka ti. An cazi nu he a kan daw tukmi si le cazi nu nih khan a ka chimh le hi pa hi cu nan i ṭhial lo cun phundang an tuah hna lai cun rianrang in kawl nei ko u tiah khan a ti. Ka hei timi cu capo biatak in kha zoh hmanh Khrihfami refugee bak kan si le ti hi a kan ṭhawlmi hi zoh te hmanh nan Khrih nan biakinn hi kan Laimi kut ah a um te lai hi tiah ka rak ti bal cu. A hnu i Mizo kan unau hna nih an van cawk in khan ka thinlung ah a um peng le veidang cu ka chim bal lo nan ti vei ah khi lehrulh kha si lo dawh asinain Pathian mi hna takha i rak kan vei kha ti khi caan zong a rak kan pe lo cu zarhkhat hrawng lawng caan a kan pek tikah khan he chet tiah kenkip kha bawmhnak kan hei hal hna i support Presbyterian chat i lungkua timi kan pa le nih an chim lengmang mi kha lungkua khan kan rak i pum kha khan vei tiang kan i pum 2010 October tiang kan i pum. Cun cun zei si zong ka cu kan ṭheh cang lai. Atu i Van Bawipa chim bantuk khan a pawng i khi sianginn nih khin cawk an duh cang. Le cawk ding khan an i khiak cang le caan nan i ṭhial hau. Biakinn khan nan kawl dah ṭhan a hau ti kha si le kan va kawl lengmang le a leng kha tampi kan kawl nain a donghnak cu anmah biakinn ṭhiam ah khan kan tlai. McFarling campus khi khi ah khin November in kan i pum. November in vei ah September 2012 tiang kha kan i pum. Le 2012 in cun kha khan van tenh ta dingmi cu building committee hi 2003 in te 3 in khan hi a thawngpa te ho in hin kan rak dirh cang. Le a kenkip kin huamsam teten lam an kin kawlpi le donghnak ah hika sanctuary umnak hmun te khi 135 an rak kan cawk i cawkpi i takhaten khan si le kha bantuk cawlcangh khawhnak ding zong ah khan Presbyterian Church zong nih khan khi zei kan ti lai chaw le va si lem loin vei ah hmur le ka in khan tampi thazaang kan pek. Nanmah bak nih nan cawl kho lai. a ti kho lo ding nan um lo hi nan tuah khawh bak lai tiin khan ti biakinn sak timi biakinn neih timi hna kha caan caan ahcun khi a har ngai cu kan vision ah khin maw le sinain anmah thapeknak cio le kan committee hleice in committee le Khrihfabu kha lio ummi vialte chawleva peknak thawng in cun a ruang tampi ruangah Khrihfabu dang i a kan kaltakmi hna zong kha an um lio ah a thomi lawngte an si. Thomi lawngte an si le ngaingai ti ahcun khi rak thomi vialte kan ta khi si ko khi kan biakinn hi mu le kha khate kha 2000 September ni 16 2012 in khan hika biakinn ah hin kan van i ṭhialnak a si timi te kha tawinak in van chim a tling dak maw van ka pe piak pah bu. A ṭha tuk ṭha tuk. Biakinn saknak kong cu keimah nih tlawmpal te ka pe piak chih te le mu. Tunai sini a chim bantuk khan biakinn kan hlan mi ah hin ah vei hi Sotport Baptist Church zong cu an kan dawt ngai. Pastor Reverend Dr. Fred Oak a kan dawt taktak. Sihmanhsehlaw a hnu ah khan a chim bantukin trustee chairman pa kha mi puarhrang si tikah pastor pa zong kha a celh lo a celh lo i aa ṭhial. Kanmah zong kha culio ahcun thlakhat voikhat meeting a kan tuahpi i senior pa pastor pa le keimah le ong pa a chel cang ah ong pa ra i kan hmai chiahnak ngei lo khin a kan tuah a kan sik le a kan complain mi hi i kha kha vei um thiam lo in a kan tuah ti awk khi si. Khate kha tlawmpal te pakhat chim ka duh. Cun building committee a voikhatnak meeting hi October ni thum 2004 ah meeting kan rak ngei. Hi meeting kan rak ngeimi ah hin a thusan ngaimi pakhat cu biakinn hi kan sak lai. Sihmanhsehlaw aho Khrihfabu sin zong siseh, minung pumpak sin zong ah siseh, bawmh kan hal hna lai lo timi kha culio cun biakhiahnak kan rak tuah. Cu biakhiahnak kan tuah ning te cun kan kal kho tiah kan ti lai. Sihmanhsehlaw tuan ahcun kum 20 kum 30 kan tlin ah zong ah hin member 100 kan phan kho lai ti hi kan ruat lo. Cucaah cun hmasabik kan rak zohmi hi eka 10 a simi residential inn nganpi pakhat si. Area ka eka pakhat pahra kau. Cucu kan rak zoh i inn pa nih khan zungning hearing caah khan public hearing ah khan voi thum kan i tong. Zulhding nawlbia 13 an kan tuahpiak i ka rak timi hna cu a donghnak ahcun Pathian hmanh nih nawlbia 10 lawng tuah. Nanmah nih nawlbia 13 nan tuahmi cu nanmah zong nih nan tuah kho lo, kanmah zong nih kan zul kho lo. Nanmah pong ahcun um zong kan duh ti lo kan ti le. Pathian nih khi khatalei innka khar ah khatalei thlalangawng a kan hun piakmi cu hi hmun te hi khakha an rak zuar ko. Cu hlan ahcun inn hmun Kawl ah khin zarhteni zingka paoh khi a run pin kan i thawh i atu senior te biakkup ahcun ngun tete pawl blessing pa te ong pa te vai te khin a run pin kan i thawh i inn hmun khi kan kawl tawn. Kan kawl lo nak hmun a um lo hika hrawng vialte. Cu tluk cun a si. I khan hnu khan atu Bluff Road atu zeiphai sang i a hmai ah khin ting thum le cheu in inn pakhat ka ka cawk a a si. Khakha ting thum le cheu kan cawk lai i inn tu kha office ah kan hman lai i biakinn kha kan sak lai tiah kan ti. Kan sak hnga dingmi hi ting thum hrawng budget kan ruahmi si. Zeicahtiah member 100 leng kan kai lai kho lai timi kha kan rak tuak hrimhrim lo. I ruahlopi in 2005 in takhan lam kha a rak ong. rak ong i member ka kan rak kar tikah khan vei hi atu biakinn sak ding hi kan rak i zuam i hi lio ah hin biakinn kan sak hlan ah hin khuaruahhar ngai simi cu mang zong si ko na ten chim ko ning law ka mang ah khin Bawi Jesuh si ko amah nih million 2 man biakinn kan pek hna lai tiah a rak ka ti. Cu lio ahcun Khrihfabu kan i ṭhen ka hrawng si ka mang ahcun biakkupa le keimah khi pulpit a ki te khin kan ṭhu i kan hawile pawl kha pulpit cung ah tiah rock and roll an lam. I kannih kha a hi pulpit cung ah tihin lam hi cu si thiam lai lo chuak ko si kan ti le biakkupa he kan va chuak i innleng kan va ṭum ah khan cupa khi a tung khi pe 20 hrawng sang cupa nih cun tikhin rak ka zoh keimah nih tikhin ka zoh i 2 million man biakinn kan pek hna lai tiah a rak ka ti cucu ka hawile zong ka rak chim cang hna cu lio cun a si kho lai lo an ka ti zeicahtiah the 1 million khi kan lung chungin 1 million khi kan tuak kho lomi si Natein kan sak taktak tikah khan atu hi khika sanctuary khi 2.2 million man a si vei ah Jesuh nih kan pek hna lai timi ning te hin kha bak a si ko. Kha lio ah khan Laimi hi biakinn a sam hmasa bikmi kan si tikah hin bank nih phaisa choi an kan duh lo. Bank kan kal mi tam ngai. An hnu ah hin 1 million tiang lawng an kan choi khawh. Kanmah nih tingruk cash kan neimi kha tingruk cun tlawmpal kan i chiahmi kha um. Ka kha si 1 million khan kanmah nih kan ngeih. I a tangmi kha member vei sinah a cawi in kan cawi hna i kan cham ṭhan hna. Takhan si vei hi biakinn sak timi hi America a sam sabikmi kan si tikah hin khi experience zong kan rak ngei lo cun sound system um tu zong cutun siseh pulpit zong te hin siseh timi le vei pawl khi kan thluak hrim khi a rak tlawm ngai ko. I cu lio cun kan sakmi khi kan member rup cun a za ngai ko. Natein kan karhmi kha a rang tuk. Biakinn kan on kum 2012 khi biakinn kan dih kum si, civui kan lak kum si. Kha kum ah khan civui lak he biakinn sak he cun member pawl an re thei tuk lai i an kan zam tak lai tiah upa cheu nih khan an rak ka ti. Kha lio kha chairman ka ṭuan lio si ah an zam lai lo. Biakinn kan sak lai, civui zong kan lak ko lai ti kha ka ti. Civui kan lak i July thla a dih hnu in July thla le December thla kar ah member thar 300 hrawng an karh. A hmai kum ah 300 hrawng an karh. A hmai kum ah khan 300 hrawng te khan double double in member kha civui kan lak hnu le biakinn kan sak hnu hin Pathian nih hin thluachuah a kan pek chinchin a kan pek chinchin. Khate kha a harnak le kan i nuamnak feeling te kha tlawmpal te chap ka duh. Kan i lawm taktak si. A pahnihnak khan kan van atu kan building kong he kan biakinn kong he pehtlai in kan van pehzulh ko hna lai i hika hin kan tuanbia kong ka theihmi hika a hmun hrawnghrang nan rak helh hum lio ah hin vulei hin nan rak lak le thlan rak cam ti si. I cu zong cu ah khuaruahhar bak si ko nan zumhnak rak ṭhawn ning mu vulei rak lak bak i thla rak cam nan ti pawl kha i cucaah cun hi sakning kong he pehtlai in hika hin van kan chap piak ko law sia thleng sia hika hin kan senior sia a bawipa sia van kan chap piak ko law zeitin thlafan nan rak kawl ning zeizah thla kan dih hei ti vialte kha van kan hrawm u law ka duh ko. Second lawm committee pawl nih tunai an chim cang bantukin committee rak dirh a si. Cu dih hnu ahcun kan biakinn hi ka lei kap he kan rak sak hmasa i century kan ti lai maw mah cu te kan sa. A kauh hi pe 98 a phei a kau i A sauh he pe 100 le pe 50 le pe 8 a sau i square foot cun 18,000 si. 18,000 square foot a si i cucu dot hnih pungsan si kan sak dah ni maw? Dot hnih pungsan kan sak i cungah meeting room ti bantuk kan tuah i kan dihmi dihlak susupawng song he zei he nih hnu ah kan van chap pah lengmang cu 2.3 million kan dih. 2.3 million kan dih i bank ah ting hra kan cawi. Cun kanmah neihmi cu si. Cun member kan cawi hna. Pathian ṭha i atu kan pa nih a chim bantuk te khan member zong kan hun korh i kan lung ai rual ngai te i kum thum ah kan cheih kan pay off dih cu kha zat member i kum thum i 1 million cham kha thil men te si lo. Le mah kha kha si. Cun a pahnihnak ah kan van um i kan i tlum ti hoi lo Bawipa ṭha ai maw? Bia kan tlum lo hi cu good problem ti an kawh cu a ṭhami piah hna si le ka kha kan hang kar i kan i tlum ti lo i mah kha kan onnak kong pawl cu vum ko cang sehla CBC USA i ka GS a rak ṭuanmi Reverend Dr. Si Duh Kam le Mission Director Reverend Dr. Cung Lian Hup ti khan an rak rai ribbon hna an rak kan tonpi i cuticun kan rak hmang hna i cun pahnihnak kha hika i CLC CBC Life Center ka ti lai maw mah kha kan sa i hi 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 vei ah biakinn hi a tung hi 238 pe 200 le pe 38 a si a phei hi pe 100 le pe 50 le pe 5 a si eka hi square foot in 44,000 square foot a si dot hnih phun in kan sak i 2019 ah kan dih le kan dihmi 8 million hrawng kan dih. Mah cucu kan dih ti kha van chim ta ka duh. Le hi zawn ah van langhter duak ta ka van duhmi cu zei si ti si ahcun pakhatnak ah a pahnih ning te hin member phaisa kan rak hman. Kan rak hman hna i kan vak i upa pawl rak vah a si i rak kan coih ko kan ti thonghra kan coih mi um ting khat a kan hmanter mi zong an um. Mah le ti khawh za cio an rak chuah cio an rak kan hmanter i kum khat kum hnih kum thum tiang hna kan hmanter mi um ko. Cucun khatiang te hna khan a kan hmanter mi an phaisa bak kha tu lo te maw kan hmanter mi kan member pawl tampi nan rak um hna. Pahnihnak cu zei si rih ka ti si ahcun building fundraise ti bantuk phunphun kan rak tuah crusade hna kan rak tuah cu kan rak tuah lai min cu chim duh hlah ning law min chim kha caan caan ah chungkhur kha hna an duh lo sual ah ti ka phan caah si le pakhat pa hna cu pulpit cung bak ah a dir i building saknak ah ti thonghra bak a rak thlut kha nan chin lai dah ka ti thonghra bak a rak thlut i mah kha kha rak kan pek bal. Cun khati rak pemi hna hlumi hna an um. Cun hei tuak u law kan rak sak kha 2012 September thla ni 15 hi Pinlei Century cu rak luh si le 12 ah khan kan rak dih ko. Biakinn kan sak i kan i timhtuah hi kan hun kal tikah kha hlan khan rak cang ko. Zarh khat ni hlawh kan rak tho lengmang. Thla khat ni hlawh zong kan tho. Le kan senior hna he kum cheu ah la kha ca kan hlut dak ko. Building saknak ah rak kan hlut bak ko. Cu ve bantuk in atu kan upa pawl cheukhat tampi zong hi mu an min chim ti duh hlah ning law thla khat a hlumi an tampi. Le hei tuak u law 2011 hrawng in nihin ni tiang hi building hi ca he an rak tho peng ko. Le cucaah cun building ca i tu zarhkhat ni hlawh hei ti phunphai kan timi hi kum 15 kum 13 tho cang mi na kum 14 tho cang na khapo lawng te kan si cio hna i cucaah cun hihi atu zong he pay off si ti kha kan i timh mi si le zei tlawm te lawng kan tang cang tawi te tawinak chim ah mu cucu pay off si law next project zong hi kar hlang si lo ti kha kan in duh i hi hmun ah thlacamnak in tha le zaang in committee rianṭuannak le theihnak in chaw le va in a lamkip i ai telmi vialte hna nan dihlak cungah chungtel vialte kan member atu ah a si ti lomi an um sihmanhsehlaw petu vialte hna nan cung zong kan i lawm fawn nan dihlak in hi civui ah kan in sawmmi hna kha nan si fawn i kha kha kan i lawm cun atu lio ummi vialte zong hi Pathian nih biakinn saknak caan ṭha kan pek rih leiba tangmi chamnak caan ṭha kan nei rih le cu zong cu voi ah khi thluachuah kan ruah ding si tiah ka ruah thluachuah ruah ding si ko biakinn sak te hna i hi building le lo te hna Pathian sunparnak caah ti i pe kho tho kho thawhnak caan ṭha kan ngeihmi te khi a sunglawi tuk hmailei ahcun kan herh ti lo ti ahcun kholh zong kum te la lo le i Bawipa nih a kan herh lio te i pe kho ti khawh tawk ten ti chuah kho kan simi hi thluachuah ruat ko hna si lo ti te kha Tawi tein ka van chim ta duh mu ka lo. Van Bawipa. Siseh a van ting ngai i building lei khi van chap loin a building lawng si loin inn hmun ram kan cawkmi te hi hika kan building atu i CLC Center chak hika zawn a kil lei hi L pungsan in te hi ka hi L in hin chuak mi pi hi kan cawk ṭhan mi pakhat si. Cucu 19 ma si ve ṭhiamṭhiam kha mi hi kan sak tlawmpal kan cawk ṭhiamṭhiam mi si. Cun atu ah hin Agape Center kan ti le mu veilei zohkhenhnak lei kan building kan bawlung kuin pawng khin inn hmun pakhat kan cawk ṭhan le cu zong cu vei ah Agape zohkhenhnak kan hman cun coka zong nganpi kan sak lio le tu khi cun Rengkun zong ah vei ah building ting thong li thong nga deng sa rua ka ti Rengkun zong inn hmun kan cawk mi um ti te kha Nepiro ah sorry si Nepiro kan cawk mi te zong ram kan neih mi mu adang ka van tling ngai te van chap se ka lawm. Siseh siseh kan i lawm tuk hringhran. Chap awk hna senior thawngpa nan van neih mi um maw Elin? Eh sine seh sine seh kan i lawm taktak se tu hi nan ṭhut zong a sau ngai cang le zei si hmanh ah donglak lei kan van phan ko dahawh lungsau tein kan tuanbia nan kan chimhnak cungah kan i lawm tuk hringhran i a donghnak lei ah hika hin kan EP hi van hal ta ning law cu dih khawh cun a donghnak ah khan donghnak cem chang siseh donghnak ah kan lut lai mu siseh EP ka van tlawmpal te update ka van in hal duhmi um i atu nan van kan Khrihfabu kan kar hlannak kha 20 2000 in 2024 tiang khan nan van kan update cang cu si ko. Tukum 2025 hi hi kan dirhmun te hi zaangfahnak tein van kan update ta law pumpak chungkhur khar in ma cu khawh cun staff pastor kan zate kha ma kha kha rak kan update ta law tiah ka van in nawl. Seh a kum ka palh sual lai ca van zoh pah ning la pakhatnak ah Pathian ṭha tu 2025 te tu lio dirhmun ah chungkhar he 3300 hrawng kan si. Cun chungkhar a member hin 1021 kan si. State dang i ummi hi an tampi le state dang ah hin chicken farm ti bantuk maw sushi thingthei tuahmi tampi an um na dangdang zong an um i 90 hrawng kan si chungkhar in maw mah te van chim ta ka duh. Staff Pathian tu rianṭuantu hna hi tihin kan ṭhen hna pakhatnak ah building i cleaning contractor te kan kawi full contract in kan lak i 2019 in kan lak i Pi Che Iang Sung nih a kan ṭuan piak i tu tiang fel taktak kan i lawm tuk. Cun part time in kan lak mi hna pahnih an um rih i Mai Ngun Hoi si bookkeeper tiah kan kawh. Cu khawh cun Pu Ram Lian Sang Sangpui tiah kan kawh. Mai Ngun Hoi hi 2021 in a ṭuan i Meithla ni khat 2021 in a ṭuan i tutiang Pu Ram Lian Sang he media coordinator kan ti July ni khat in 2000 in a ṭuan i ni tiang part time i kan ṭuanpitu an si hna. Zung staff ah hin Pu Johan Duh Peng custodian tiah kan kawh i caantling rian ṭuantu si. September thla ni 15 2012 in thawk i hi biakinn kan rak sak ka te bak ah kan rak lak colh mi a senior ngaingai tinak si. Cun Pu Thawng Lian Thang office secretary kan ti April thla ni khat 2014 in a ṭuan i nihin ni tiang sau nawn te ṭuan. Naite ah kan lak ṭhanmi office administrator tiah an kawh i Mai Ruth Bawi Chin Par a si. July thla ni khat 2015 in si tu he a thla hnihnak si tinak si te. Cucaah zung staff pathum an si. Cu din director pawl kan nei. Director pakhatnak hi Sia John C. Cung Nung Thawng, Middle School Director a si. March thla ni khat 2024 in nihin ni tiang a ṭuan. Saya Daniel Van Biak Tling, sayamah hi music coordinator part time in kan rak lak hmasa i February ni khat 2022 in a ṭuan i youth full time director ah kan lak i February ni 11 2024 in tu tiang hi youth director in atu a kan ṭuan piak. Saya Van, Van Lal Biak hi high school director ah kan lak i June thla ni khat 2025 in a ṭuan tu hi thla thum a ṭuan tinak a si. Cukhawh cun ministry ah hin atu bantuk outreach program in atu i Agape ministry kan biak kam bak ah kan nei i kha hna pawl zohkhenhtu ah full time in contact tu in kan lak i mission through in Pu Zung Lian Thang a si Adam pa kan ti full time in a ṭuan February ni 7 2023 in nihin ni tiang a kan ṭuan piak. Pastor pasarih kan um. Pastor Zahelian a si. High School Director in July thla ni khat 2020 in a rak ṭuan i cu dih hnu ah pastor ah kan lak i November thla ni 23 2024 in tu tiang pastor ṭuan. Reverend Sarah Ngun Dei Fom kan pastor nu si i November thla ni khat 2021 in kan rak i ham cang, kan lak mi si, tu tiang he kan sinah a ummi si. Reverend Ram Mawng CE Director tiah rak lak a si i December ni khat 2018 in rak lak a si i Director hong ṭuan dih hnu ah pastor in kan hun lak i January ni khat 2021 ah pastor in a hon ṭuan. Reverend Van Kam Thang CE Director tiin rak lak rak si i July ni thum 2026 in a ṭuan i pastor ah hon thlen i rak lak a si i September thla 22 2018 in nihin ni tiang a ṭuan. Reverend Thawng Lian Associate Pastor Pastor in July thla ni thum in 2016 in a ṭuan i nihin tiang. Cun Reverend John Zathleng a si. February ni 11 2012 in nihin tiang a si. Reverend Dr. Thawng Ling Mualhlun August thla ni 20 2020 in nihin tiang a si. Cucaah atu ah part time ṭuantu si ah, contractor ṭuantu kan si ah, staff kan si ah, director kan si ah, pastor kan si ah, 17 kan si. Cun chap ka duh. Ca a hluan philh awk an ṭha lo. Khrih May thla ni khat 2022 May si May thla ni khat 2022 in nihin ni tiang LEM kan ti, Lay Elder Ministry kan ti, pastor a kan bawmtu rianṭuan ṭi hawi kan saya le te kan lak hna i anmah tu cu full time si loin atu bantukin volunteer si ko nan ti van i pehtlaih deuh tein ti thuk deuh tein ṭuan ṭi hawi in kan lak hna i Steven Van Biak Thang si 2022 May thla ni khat in a kan bawm. Cun Reverend Dr. Van Bawi Kam May thla ni khat 2022 nihin ni tiang pastor a kan bawm i team in ministry a kan ṭuanpitu hna an si. Ministry assistant tiah kan kawh hna, MA tiah kan kawh. Mah cu ministry assistant cu Jerry saya Jerry Mang Cem Lian a si. 2024 nih kan ṭuan piak i elementary school ministry director a bawmtu a si. Siamah Tingki Par a si. Middle school ministry director a bawmtu si 2024 nihin tiang. Siamah Bawitin Par a si, high school ministry director a bawmtu si May thla ni khat 2022 nihin tiang. Siavan Nawl Lian youth ministry director a bawmtu si May thla ni khat 2024 nihin tiang. Siamah Ruth Tin Par women ministry pastor a bawmtu a si May thla ni khat in 2022 nihin tiang. Ministry assistant pawl hi Bible siang a kai liomi le a dih cangmi hna minung lakmi hna an si i minung panga kan nei i pastor te team a kan bawmtu LEM hi minung pahnih kan nei ti kha chim ka duh ṭhan. A kan ṭhathnem taktak tam tuk ministry a kan bawmtu an si, an cungah kan i lawm i rian ṭuantu a hluan lio i rak ṭuantu minung pahnih an min chim ka duh. Reverend Stephen Tin Lian Tak Nan ti si. Amah hi Khrihfabu August thla ni 25 2008 in pastor, associate pastor in a rak kan ṭuan piak i cucun 2011 June thla ni 19 tiang hi rian a rak kan ṭuan piaktu a si. Culawng silo Pu Moses Thawng Lian si, amah hi case worker a rak kan bawmtu si 2011 in 2012 tiang hi. Atu i kan Khrihfabu rian kan rak buai tuk lio i rian vialte a rak kan kawlpitu i Khrihfabu a rak kan ṭuanpitu a si. Hi hna hi bik tein kan rian a kan ṭuan piaktu kan saya le kan nu le kan pa le hna an si ti te kha tawite van chim ta ka duh mi si. Thank you. Eh, siseh, kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu pastor pakhat dirhmun in nihin ni ah hi vialte rianṭuantu ngei kho dirhmun Khrihfabu ah Bawipa nih a kan cawisan caah kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih sunparnak co chin ko seh. A si nih ahcun kan donghnak si cang, atu cu kan donghnak si cang i a tawi khawh chung te zong in van ka chim ko tuah u law. Hiti hin van in hal ka duh ko hna. Khrihfabu nihin ni tiang kan karhlannak, kan ṭhawnnak, kan dernak, ma cu khawh cun nihin ni tiang kan karhlannak ah hin Khrihfabu nih kan thlau cuahmah mi, ai dawh tukmi sining kan thlau cuahmah mi, ma cu khawh cun hi sining hi kan kilven ding a si timi le hmailei kan karhlannak kan saduhthah kong kha makha kha van i ruah tuah hna sul hika hin van bawipa in kan van thok lai i macun hitin kan van kal ko tuah su ti senior in a thong pa in EP in siseh law. Siseh siama na van ka hal mi ka chim hlan te pakhat te van chim ka duh ta mi cu Khrihfabu kan rak buai i a min kong kan rak buai lio ah hin CEBC ti kha thlen ding khan remnak ding ah tu a rak tim. Sinain minung panga minung min an rak thu te hi a kan thleng kho lo ti bang kan dir lai tiah min rak thu min um cu hna cu Pu Daniel Sakhong, Pi Dawt Chin, Pu Ngun Hoi, Henry Ba Chit, Ngun Thio anmah panga nih hin min an rak thu te a kan i te kan kal ko lai ti si CBC kha kha rak thleng loin hiti kan kalnak si mi te kha cu te cu pakhat van pe ka duh cun pahnihnak ah kanmah kan van um i lautu tu i lautu Khrihfabu khi a dir hlan ah kan bu a um mi te an si tha tein kan Khrihfabu ah blessing an hal i a chuak mi si ti te kha kan tuanbia van thel van tel chia tha ruat te ka ruat le cu siseh atu na van kan hal mi chungah Si tuan tuan deuh zong kan van chim ngai cang kan thok ka lio ah zeitluk in dah minung pakhat le pakhat chungtel pakhat le pakhat sungkhar bantuk unau bantuk kan rak i thlaichan mu i pakhat le pakhat kan herhnak kan kan i zawn ruah kan i zawn hnawh ning caan kan i pek ning kan si herh ning kha kha rak sang taktak cun pumnak zongah zeitluk in dah Khrihfabu zawn ruahnak pumte hna hi kan um lo cu minung pakhat um lo zongah a tlawm sul lai ti phannak thinlung an rak nei mi mu khatiang tiang pakhat ai pum kho lomi zong keimah lawng si lo ai pum kho lomi tiang zong kha a pum ve hrim seh ti tu ti duhnak kan rak neihmi thinlung kha atu hin cun hmuh awk um ti lo bantuk ah khan ka ruah le cu te cu kan lai nunphung ah hin tu tiang hin cun thi lonak ngaihchiatnak kan ton an zei dah hin cun kan vai a chuahpi ai dawh ngai tiah ka ruah i kan van pehtlaih khawh sinain atu kan member chungkhar Khrihfabu ah chungkhar pakhat kan si kan tinak member hi cu a fil ngai cang ka ruah cu hlan bantuk i pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak te hi cu hinak kan van ṭhawnter deuh usilaw ngaihchiatnak kan ton lawng si lo vei ah Khrihfabu tlangrian zong a siseh thawhbur kong zong a siseh ti ka ta bak si hi ka chungkhar bak si timi ruahnak hlan bantuk te i volunteer lei zong a siseh i pek duhnak lungthin le patak te caan pek duhnak lungthin te kha cu van nung kho deuh ti kha cu ka van duh deuh ngai vei ah adang tu van chim cham su te ka lawm. Siseh, sama kan i lawm. Tuan ka chimmi kha nolh ṭhan ka duh ko. Khrihfabu hi kan tlawm zong kan tam zongah Pathian sunparnak kan pek deuhdeuh hi a biapi tiah ka ruat i kannih hi Khrihfabu kan van dirh dan hi kan miphun, kan dirhmun, kan sining in refugee dirhmun in chungkhat ruangah maw, hawikom ruangah maw, peng le tlang ruangah maw kan van i fonhmi khi tampi cu ai tel i kha caah khan Mirang pawl nih church planting an ti phun in van tuah awk a ṭhat lo caan khi um ve. Sihmanhsehlaw kha takhai a van i fonh tungmi kha Pathian sunparnak a petu kan si timi he chat tiah thawngṭha chimtu zong nih kan chim peng i kan chim lawng si loin kan nunnak i kan langhter peng kha mi cu a kan thlengtu bik cu si lai ti khi ka zumh ngai. Cun kha lamthluan te ah khan kan cawn peng ding a si ko tiah ka ruahmi cu atu kan hnulei kum 20 le kum 5 chung a rami hna kum 10 ummi zong kan um lai, kum 15 ummi zong kan um lai, 25 ummi zong kan um lai, kum 5 ummi zong kan um lai, nikhat ummi zong kan um lai i kha vialte kha kan i khat dih le kan tuah awk hnga cu Pathian sinah zumhtlak te i kan kun cio kun kha sehchihnak kha kan cawn cio kha a biapi rua tiah ka ruat. Cuti te kan cawn lo a si ahcun khi kan minung sinak sawhsawh i khua kan tuaktan sual a si ahcun hi Khrihfabu kha ve ah a milu lawng kan tam lai i a hmual kha um ti lo sual lai ti khi phan um ngai. Le cucaah cun atu nai i i phin i chim bantukin Khrihfabu ah ministry hna le committee hna tampi kan serchannak zong khi kha bantuk ah khan hmual nei tein cawl deuh usih law ti kan i ruahchanmi khi si. Le kha caah khan kha zawn te kha chungtel pakhat cio zong nih hin hika chungtel ka si tikah hin zeidah ka rian ngan bik a si ti khi biapi tein kan ruah chih peng khi a rak biapi tuk rua tiah ka ruat. Mi tlawm lio i fellowship kan neih ning le mi tam hnu i fellowship kan neih ning kha a style ai dang cang lai. Kan feeling zong ai dang cang lai. Sihmanhsehlaw ai thleng lo ding cu Pathian sunparnak kan pek i zumhtlak te amah kan zulh ve kha a rak biapi rua ti hi ka ruahter ngai le cucu kum 20 le kum nga Jubilee hna kan van tuah tikah hin chungtel CEBC chungtel pakhat cio nih cun kha nun kha cawng peng ko selaw kei zong ka cawng cuahmah ko. Cu bantukin kan dihlak zong an hin cawng peng ko sih law timi te kha donghnak ah van chim ta ka duhmi si ko. Tawinak in ka lawm. A si. Khrihfabu a thawkka in Silver Jubilee tiang kum 20 le kum nga chung tiang a pehpeh tein ka ummi hi CBC lawng si. A dang ah hin tekhin ka ṭhial lengmang tikah khin kum sau ka um kho lo. A sau bik ka umnak hi CBC si. Nihin tiang hlan lio mi tlawm a si lio ah pakhat cun mi tlawm kan si tlawmpal te kan rak kar lai kan ti lio ah Khrihfabu ṭhencheunak le hnahnawhnak um tikah Satan tukforhnak fakpi rak um tikah kha bantuk i Satan tukforhnak fakpi kan rak tonmi te pawl kha a taktak ahcun Pathian nih khin zeitluk in dah keimah cungah bochannak an neih timi kha a rak kan hneksak timi khi ka ruahmi si. Cucaah cun hihi buainak kan rak ton lio zong ah siseh, mi tlawmte kan rak si lio zong ah siseh, khi ka lung khi a rak der bal lo. CBC Khrihfabu caah hin a si khawh tawk in takhin ka rak cawl peng. I Khrihfabu mithmuh in kan rak karh lengmang tikah 2013 hrawng 13 14 hrawng chairman ka ka tuan lio si. Khrihfabu kan kan rak karh ngai cang hi inn khika inn khi kan i tlum ti lo i nikhat ah voi thum pumhnak kan rak tuah lio hrawnghrang ah khin ka rak ruahmi cu a rauh hlan ah thongthum kan tling lai. Pathian nih thlua kan chuah cang. I pakhat ka phanmi belte cu pro, sorry khi Revelation chapter 2 chung i mei in CBC sinah mei in a kan van piak cang i hihi a kan van piakmi biak mei inn tu hi a mei tu kan hmihter sual lai timi hi cu lio tein ka lungchung tein ka rak phan bikmi si. Hi thongthum hi a rauh hlan ah kan phan lai ti kha 2014 lio khan ka rak ruah i 2000 thongthum kan phak hnu in cun nichuah lei khi St. Francis lei khi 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 biakinn pakhat le pastor pakhat silo pahnih kan thlah piak hna lai i kum thum or kum nga chung kha kan hika lei in kan zoh hna lai. Tacun vai hi church planting hi biatak tein kan tuah lai ti kha ka rak ruah ngaimi si. Natein atu zong hi thongthum le zanga kan si. Minung kan tam tuk tikah hin pakhat le pakhat kan i thei tuk ti lo. Kan chuah tik zongah khi i chawnh le vei khi um ti lo. A leng ah kan i hmuh tik zongah khoika si khoika Khrihfabu nan aa pum ti tik zongah CBC pei ka si cu ti a si maw kei zong pei CBC pei ka si cu tikah takhan kan i ti cang i kha bantuk kha si tikah khan vei ah kan pa le pawl zong nih naihniam deuh in um hna seh tiah pumdi in coffee dinnak le vei zong kha an kan tuahpi na tin kha zong kha a uak tuk lo. Coffee hrai kha kan i lak i kan chuak cio i kanmah le motor cungah kan kai. Kha bantuk tete si tikah khin khatalei in hlanlio cu minung kan tlawm i kan thazaang a der tikah minung a tlawm rup in kan i daw, kan i hria, kan i zohkhenh. Minung kan tam tuk tikah kan zapi i theih awk zong cu a va ṭha ti lo. I natein hihi Mika Church timi hi khattelei cun a ṭha ngai natin thongthum leng vei hnu in cun khi church planting tete pawl kha kha lei zong kha hmailei cu hoih cang u selaw timi khi ka duh ngaimi si. I tunai tuan a ka chim bantuk khan vei hi Pathian nih thluachuah a kan pekmi kan mei ceu hi phihter loin um khawhnak hnga ding caah kan EP chimmi global mission si zongah local mission si zongah home mission si zongah biatak tein ka khan khi thazaang chuah chin ding kha biatak tein hmailei zong i zuam u sih timi kha a donghnak ah chim ka duh ka lawm. Siseh peh ka van duh ve. Pakhatnak chim ka duhmi cu donghnak si caah kum 20 le kum nga chung lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian cungah kan i lawm tuk. Thawkka in nihin tiang a ummi chungtel vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Rianṭuantu upa vialte nan cungah kan i lawm. Lamkip i kan bawmtu vialte nan cungah kan i lawm ti kha lunglawmhnak chim ka duh. Pathian nih nihin i member vialte zong Bawipa nih thlawn chuah hna sehlaw tu bantukin hmailei techin fapar ca tiangah hi a ra dingmi next generation vialte caah Bawipa nih in hmang cio hna sehlaw ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Pathian nih thlaw kan chuah i nihin ni caan ah thazaang nganpi Bawipa nih a kan pek tiah ka ruah. Minung 3300 hna i fun i hi zat minung hna umṭi timi cu thazaang ngan taktak si. A ngan taktakmi ṭhawnnak khi thazaang pakhat a si tiah ka ruah. Cucu kan strength si tiah ka ruah. Cucaah minung hi zatzat kan ummi hi kan thazaang bak si. Zeicahtiah human resource tam tuk kan in neih hna. Pastor ṭhaṭha kan in neih hna, director ṭhaṭha le caantling rianṭuantu, caanceu rianṭuantu, zung lei kemkik lo kan in neih dih hna. Hruaitu kan pale hna, mizaza mififi kan in neih hna, kan nu le kan in neih hna, kan mino hna kan in neih hna. Member zong in chaw le va in pahrang sinak in mah le siting cio in Bawipa nih a kan pek i hi 3300 potential le thazaang hi a hme timi si lo, a ngan taktakmi ṭhawnnak pakhat si. Kan ṭhawnnak ngan ngaingai a si. Pahnihnak cu chaw le va zongah Bawipa nih hin thlaw kan chuah le phunphun cu va si ko hmanh sehlaw 3 million reng lo hna Bawipa nih hi Khrihfabu ran kho ding in chaw le va Bawipa thlaw kan chuahmi zong hi kan thazaang ngan taktak a si. Pathumnak ah hi tia tia building le hi hmun le hma kan neihmi zong hi a ngan taktakmi kan ṭhawnnak a si. Hi, hi tluk i kan neihmi building le thilri vialte hna hi hman thiam ahcun khuaruahhar in kannih ca ṭhathnemnak a kan petu si. Kha vialte hna zong kha kan ṭhawnnak ṭhiamṭhiam a si. Palinak ah kan member chung lawng si lo. Pathian nih thlaw kan chuah le mu. Laimi Indianapolis pan ah thong 30 reng lo kan um cang i hi vialte minung le kannih CBC USA te hna le cucun kan pawngkam ah network in partnership in ti bantuk mu kan rian ṭuan ṭimi hna tahchunhnak ABC ti bantuk phunphun kan neihmi vialte hna hin ngaingai takte ti lo ahcun kan ṭhawnnak a si kha kan strength si kha kan strength kha kan opportunity zong si. Pathian nih caan ṭha kan pek i kha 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 a khun i kan ngahmi zong si. Cucaah hi kan Pathian nih a kan pekmi pahrang ṭhawnnak hna vialte hi kan strength hi i lak a si law zeitindah future caah kan pawng kan kam kan miphun kan ram culawng si lo hi vawlei cung pumpuluk tiangah Pathian sunpar le ngannak ah zeitluk in dah kan hman khawh lai i kan ṭhawnnak hi kan kalpi khawh lai ti hi biatak tein thazaang chuah hna sih law ti hi ni cun ah sawm le chim ka duhmi si. Pahnihnak ah The Unstuck Group pawl nih hin research an tuah i Khrihfabu ah cheu li ah cheu khat paohpaoh hi cu volunteer bak in active mi an si hau ti si. Cu tikah Khrihfabu hi a ṭhawng a nung an ti. Member hi 3300 kan um i 3300 ah cheu li in cheu khat kan tuak a si ahcun minung 800 hi volunteer in active ding kan si, kanmah le age bei cio mu kha kha kan si hnga. Le ka langhter duhmi cu pakhatnak ah thazaang chuah deuh ko si ti ka duh ngaimi cu kan Khrihfabu ah hin volunteer ka ti tikah tan si tuah lawng ka si lo e, khi ministry zong ah mu kan kek lo area kip ah hin a cawlcangmi minung pali ah pakhat hi cu active tak i a cawlcangmi minung hi si kho hna si lo ti hi ka duh ngai. Tunai connect le equip level le convert le equip le timi level khi chungah khin active ngai in phei kan si pek ah, volunteer kan si pek ah a cawlcangmi khi hruaitu, cawlcangmi member, active takmi member kan si ding hi ka duh ngai te. Le cucaah cun kan Khrihfabu bantuk ah minung 800 hrawnghrang cu active tak in cawlcangmi mi a dum a kawlmi kan si ding hi ka duh ngai. Cucu thazaang chuah hna selaw cu dih hnu ahcun Khrihfabu le miphun pengtlang ti hi kan senior nih a chim bantukin Khrihfabu kan sinak hi Jesuh Khrih bak nih a thisen in a kan tlanhmi Khrihfabu ah hin pengtlang spirit le vei nih hin hlah maw a kan ṭhawnter deuh tiah ka ruat tawn. Chim duhmi cu thih le lo kan ton ti bantuk ah mu, cucun thil dangdang kan tuah tete ah khuami he ti bantuk an si lo ahcun kan tha der tawn caah mah khua theng an si lo ah kan ti bantuk kan neih tawnmi hi kha bantuk khi pehtonh lo ding ka duh ngai te. Khua kan sinak, kan i fellowship nak kha va um ve ko sehla, sihmanhsehlaw Khrihfabu ahcun thih le lo kan ton tik zongah na khua si le ka khua si kha zoh loin ka member ka ṭuan ti hawi, ka member si hi timi lungthin, Jesuh Khrih nih Khrihfabu ah Khrih ah unau kan si hi timi spirit he khin i zoh hna si law, ṭuanṭi hna si law, i bawm hna si law, ṭhat i hrawm si law, ngaihchiatnak i hrawm si law, cuticun kar hlang cio hna si law, zeitindah keimah hmangin hi Khrihfabu sin hin Pathian sunparnak le ngannak kan langh khawh lai ti hi aho cio pakhat cio kan thlacamnak si ko seh law ti te hi donghnak bik ah thazaang pek kan duhmi hna si le nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Eh, siseh, hika hin caan a kan petu kan pale nan zate cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i Khrihfabu kum 25 tiang kar a hlan khawhnak le nihin ni tiang kan phak khawhnak hi a pakhatnak bik ah Pathian lamhruainak thawngin a si. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. A pahnihnak ah cun zumhtlak tein Khrihfabu a der lio caan ah siseh, a ṭhawn lio caan ah siseh, ai dawh lio caan ah siseh, zumhtlak tein a hnu hmai kehvorh in a dirhkamhtu hika hin kan pale le ma cu khawh cun rak dirhtu Khrihfabu member hna nanmah thawngin a si. Cucaah cun nan zate a dawt zong kan in dawt hna, kan in upat hna, a uan zong kan in uangthlar taktak hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna sehlaw, in thuam chinchin hna sehlaw, nan techin fapar tiang Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh ti kha nihin ni caan kum 25 kan van tlin ni caan ah hin a hram a kan thok piaktu kan nu kan pa nan caah thluachuahnak kan in hampiak duh ko hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. I kum 25 kan tuanbia hi atu ah hika hmun hi kan van i ruahmi hi kum 25 timi cu a sau ngai caah hin kan i ruahmi chung hin a tling hrimhrim lo i a tlang vuak lawng kan van chimmi a si. Magazine, Silver Jubilee magazine zong ah khan tampi kan van ṭial i cu zong cu hika hin kan zatein rel khawh zong van zuam hna usih law ti kha hika hin a donghnak lei keimah zong van chim ka duh ve le atu bantuk Khrihfabu tuanbia bia van i ruahnak ah keimah zong kai tel khawh ve caah hin a hlei in keimah pumpak zong in kai lawm tuk timi kha hika hin van chim ka duh. Asine cun hika hin kan bia kan ngaitu nan zate cungah kan i lawm taktak si. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pe hna seh law hika a hlei in caan pek taktak in sau taktak in a kan ṭhut piaktu lungsau tein kan Khrihfabu kong kan tuanbia a kan chimtu nan cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti kha a donghnak ah hika hin van chim ka duhmi a si. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Right.